Inilah video amatir warga setelah berhasil mengamankan dua sejoli Selasa malam di Jalan Bengkulen Street, Pantai Jakat, Kota Bengkulu. Keduanya ditangkap karena kepergok hendak mencuri uang dalam kotak amal dan warung di Jalan Bengkulen Street, Pantai Jakat, Kota Bengkulu, milik Andin. Penjelasan keluarga pemilik warung Julizar, aksi pasangan kekasih ini terbongkar saat ia mendengar suara aneh dari luar warung. Lalu pemilik warung mengecek CCTV dan terlihat dua orang sedang ingin mencongkel kotak amal dan warung. Tidak ingin kecolongan lagi karena sebelumnya warung miliknya kerap menjadi sasaran pencuri. Pemilik warung langsung keluar dan mempergoki aksi pasangan muda ini sembari memberitahu warga lain. Tak ayal beberapa warga kalap dan melayangkan pukulan ke salah satu pelaku ini. Dari tangan kedua pelaku ini warga menemukan obeng dan kaleng lem Aibon yang diduga sudah dihisap kedua pelaku. Pasca diamankan itu kedua pelaku langsung digiring ke polisi dan dilakukan mediasi untuk diselesaikan secara kekeluargaan karena kerugian korban yang tidak seberapa. Rendra Aditya Gunawan, RBTV melaporkan.